sera troisième. Accion! Que l'èi trobat! Perdiu! Que l'èi trobat! Que vos arriba? On sortissètz aitau, los? Eh, lo fotut bòsc, lo bòsc ideau qu'ei aquiu, juste darrèr! Ah, ò, es un bòsc. N'èi pas jamei vist un endret atau. Qu'ei perfèit, perfèit! Que n'èi vist just ça. Donc, l'istòria de la seria aquí, sèm completament en immersion dins lo jaç, donc a l'interior e a l'exterior, amé una polida piscina, un jaç tot nòu. Mas qu'a de problèmas d'un pauc de plombariá, de tudelariá. I a de causas que marchan pas plan, donc fan venir un plombièr, per exemple, qu'es jogat per Robèrt Tamburello. Donc, vaquí, fòrça personatges que venon aquí dins aquel jaç, de clients e de monde d'en defòra, e bon, Sòfia e Jean-Philippe ensajan de far viure aquel jaç. On y va ? Allez, on regarde une méca. Méca en place. Alara, per ieu es coma una primièra experiéncia. Aviái fach de cortmetratges, mès de pichons cortmetratges aquí ont i aviá pas de dialòg e tot aquò. E donc de me trobar aquí sus aquel tornatge ambe fòrça dialòg e puèi un personatge naut en color coma Jean-Philippe, es una experiéncia novèla per ieu. Qu'ei un ròtle qui'm va hèra, pr'amor qu'ei un ròtle de subervivalista, donc quauqu'un qui's vòu aluenhar, perdon, de tota modernitat, de tota societat, donc qui's va enclavar en ua seuva e tà apréner a subervíver dab los mejans qui tròba. Donc qu'ei un personatge qu'ei drin hòu, qu'ei un subervivalista qu'ei drin devath cocaïna, que poderem díser. Donc qu'ei un debit hèra rapide, qu'ei hèra exaltat, estrabordat. Donc qu'ei un ròtle dab hèra d'energia e aquò que m'agrada. Arnaud Cance, l'estela de doman. Alors, on a déjà produit avec Mara Film Òc-Veituratge, donc l'histoire d'une personne qui fait du covoiturage et il lui arrive plein de choses dans sa voiture. On en a fait deux saisons. On a aussi produit un film, un 52 minutes documentaire qui a fait un peu le tour du monde des festivals, qui s'appelait Les Nouveaux Siffleurs d'Aas. Ça se passait dans le Béarn, donc réalisé par Richard Martin Jourdan. Et on a aussi produit pour Brezhoweb et les chaînes bretonnes une adaptation de Òc-Veituratge qui s'appelle Flapacar. L'occitan ou le breton, c'est des langues de France, donc il n'y a pas de raison de ne pas faire des programmes dans ces deux langues-là. Ieu ai pas tròp de dificultat a comprene totes los dialèctes. Ai estudiat un pauc la lenga occitana a l'universitat, donc ai la costuma, e a mai d'aquò, de parlar amb de monde de regions diferentes e de dialèctes diferentes. Que l'èi trobat! Allez, coupez. C'est bon. Vendu. Nickel.